RVA Tedim Chin Service a en a ngai nu le pa thuzui u le naute, tuni a masa penpen in ah Lai Siangtho masa sungah Sheba kumpinu in ah Solomon kumpipa i pilnate a muh ciangin, a theih ciangin ah lamdang a sakna, thupit a sakna hi zongin, a diakdiakin Lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesu in a pualam pana hong lut nate in ah ei hong ninsak lo in ah, a sunglam panin ah hong taikhia hi, i sunglam panin ah hong taikhia hi. Hoih lohna tuamtuamte hangin ah mihing a nin hizaw hi cih hong genna thu i za hi. Tua ahih manin ah hih thute i lungngaih khop kawmin ah bang phawk ka hiam cih leh, Piancil a lian 1 a neu 30na le 31na tungtawnin ah Topa Jesu in ei mihingte a sunglam pana hong paikhiate in ah hong ninsak zaw hi. A pualam pana hong paikhiate ahi, nek theih dawn theih a kipan a tuamtuamte in ah hong ninsak, hong siasak hi lo zaw hi cih i lungngaih, i lungngai khawm nuam hi. Tua ahih leh Piancil a lian 1 a neu 30na ah Pasian in leitung vantung khempeuh a pian khit tak, sak tak khit ciangin ah mihingte piangsakin, mihingte tawh a pian khitsak ciangin ah hoih mahmah hi ci-in ah mu in ah thupha pia in ah, leitung mite in leitungah a piansaksa nate khempeuh a uk a cing a kem dingin ah Pasian in ah mihingte thupiakna hong nei hi. Tua ahih manin ah ei mihingte pen Pasian piansaksa van le nate a zang ding, a cing a kem ding, i pumpi, i lungsim, i kha cidam nadingin ah a ne, a dawn, a zang dingte i hi hi. Tua ahih leh khat veivei ei mihingte in ah i nek i dawnna hangin ah siatna le Pasian tawh kigamlatna khawng zong om zaw thei zanzan hi. Tua ahih leh hihte ah en le hangin ah i nek i dawnte hangin ah kisiatna hong tung hi ci leng zong kingah hi napi in, siatna zah dong dingin ah i nek i dawn theih nading ahi zongin, i zat theih nading ahi zongin ah, i lungsim puakzia, i ngaihsutziate hangin ah i nekna, i dawnna, i gamtat, i kampau, i zatnate in ah Pasian tawh hong kigamlasak bek tham lo in ah i pumpi zong hong kisiasak thei hi cih kimu thei hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in ah hoih hi ci-in a muh khitsa nate khempeuh a hoih ahih manin ah eite in ah hoih lo hi cih theih nading thu om lo hi. Ahi zongin ah tua a hoihnate i zatna tungtawnin ah eite in ah siatna i tuak thei zanzan hi. Gentehna bangin ah lungkham patauhna, lungzinna, gentheih haksatnate i thuak i tuak tak ciangin ah i pu i pate hunin ah thawnkham la sungah a om mah bangin ah amaute in itna zuhai khat na tawi hi ci mah ta se leh, tuhun ei khangno khangthakte diakdiakin ah i lungkham i patauh ciang, i gentheih i haksat tak ciangin ah zu le sa peuh, kham theih guih theih peuh tawh i kihehnem a, tuate in ah hong hehnem zo lo bek tham lo in ah i pumpi nangawn hong siasak hi. Pasian in ah hoih mahmah hi ci-a a muh ei mihingte le a piansaksa nate ama adingin ah cing ding, kem ding cih thadah ei pumpi mahmah nangawn Pasian adingin ah zangin i kepcing bek tham lo in ah i pumpi mahmah nangawn zong Pasian adingin ah nek le dawn a uang a, i valzatna ahi zongin, i valtatna ahi zongin, a kilawm lo a i zatnate tungtawnin ah a piansaksa nate cing ding, kem ding cih thadah a cing ding, a kem ding ei mahmah nangawn zong a kikem zo lo suak mawkmawk hi hang. Tua ahih manin ah Pasian in ah a cing a kem dinga hong bawl mite in ei mahmah zong i pumpi kikep siamin ama hong bawlsaksa nate i zatna, i nekna, i dawnna, i gamtat, i kampaunate ah Pasian hong piaksa hi ci-in Pasian tungah lungdam koh theihna le ama hoihna, ama minthanna, ama vangliatna ahih theih nadingin ah zang siamin Topa Jesu in ah tuni hong gen mah bangin ah a hoih lo ngaihsutna, nungak tangval mawhna, guktatna, mithahna, numei le pasal mawhna, huaihamna, muhdahna, zuautatna, thangtatna, enna, gensiatna, kiphatsaknate le hainate a kihel lo theithei-in Pasian hong piaksa, Pasian hong bawlsaksa van le nate a ne thei, a zang thei, a cing a kem thei dingin ah mimal kim khat ciat Topan thupha hong pia ta hen.